Национальнай библиотека уонна Кыым хаһыат эрэдээксийэтин үлэһиттэрэ көҕүлээн анал байыаннай дьайыы туһунан хоһоон суруйуутугар конкурс ыытылынна. Бу күннэргэ ону түмүктээн кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Екатерина Аммосова бэлиэ түгэҥҥэ сырытта. Анал байыаннай дьайыы туһунан уус тылынан сурукка тиһин диэн ахсынньы ыйга биллэрбиттэригэр эдэр эмэн дьон сэргээбиттэрэ. Инньэ гынан 16 улуустан 65 хоһоону ыыттылар, сорохтор иккилиини-үстүүнү хоһуйан тиксэрбиттэр. Хака аймахтан ити элбэх дьоруойданныбыт. Ол дьоруойдарга анаммыт хоһооннор бааллар. Кинилэр ити хорсун быһыыларыгар, ону кытта буойуттар кэриэстэригэр анаммыт кэриэстэбил, анабыл хоһооннор бааллар. Баһыйар өттө диэн бу биһиги тон кыайыахтаахпыт уонна эйэлээх олох олохтонуо диэн. Эрдэ иһитиннэрбиттэриттэн туораабакка, күрэхтэһээччилэр 100 субурҕа кээмэйдээҕи айбыттар. Ону тэрийээччилэр ким ыыппытын, аатын-суолун эппэккэ эрэ нүөмэрдээн баран дьүүллүүр сүбэҕэ биэрбиттэрэ. Ити аата бастыҥы, чаҕылхайы сабыылаах бэрээдэгинэн таллылар уонна тыл-өс этигэнин дууһа кылын таарыйар гына дьүһүйүллүбүтүн хайҕаатылар. Байыаннай операция кыттыыга тематыгар чугас соҕус этэ. Онтон арыый да маннык чэпчэки соҕус ылыннарыылаах соҕуһа диэххэ туох бу дойдуну көмүскээччилэргэ уонна дьиҥнээх патриоттарга аналлаах буолан киһи ылыннарыылаах оҕустук ылынар. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан Николай Нуйчин Софронов кыайыылааҕынан ааттанна. Өлүөхүмэттэн төрүттээх техническэй үөрэҕи бүтэрбит, сааһын тухары оҕолору саха тылыгар уһуйбута. Күрэхтэһиигэ бастаабыт хоһоонугар саха буойуна чүмэчи уотун сырдыгар төрөөбүт төрүт сирин ахтарын-саныырын, хомус сыыһын оргууй дьүрүһүтэрин ойуулаабыт. Хаҕа оҕото хаһан хомустаах уонна харысхаллаах буолар. Ол иһин ол хомуһугар оонньоон наҕыл ырыаны суоҕу мотивы таһааран соччотугар тиийэ сылдьар уонна ол кылгас сынньалаҥ кэмигэр онтон таххан кыһыйан абаран туран эһэриигэ киирсэр диэн оннук темалаах хоһоон этэ. Ийэ дойдуну туруулаһар уолаттары хоһуйан Елена Прокопьева иккис миэстэни ылла, үһүскэ Үөһээ Бүлүүттэн Антонина Хобусарова таҕыста. Национальнай библиотека уонна Кыым хаһыатын редакцията инникитин кэпсээни суруйууга күрэхтэһиини ыытыахтара, ол түмүктэрин Улуу Кыайыы күнүгэр таһаарыахтара. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай.